olakke Govinda ejadon. Siyot dibe mile agon. Mileun Chakma. Jini dai agonne. Videographer, Tripurar actor Govind Molsoi jadon. Te indi Suben Chakma loge loge age, Bondana loi hub romance gore. So, so, ei morotto Bondana loi romance gore de. Ami pagole na je begu bejai. Ami olange begukkun enjoy guri, tara olakke pagol on. Ei Chakma dago da pagole na je begu bejai. So, so, Subenore. He. Ingle ekko tar gan nigile monor somari. Flop ji, ta teaser an flop jiye. Bide gan na hintu dol age, full video bo. Thik tumi seba, buccho? Te so mui jiyan ong siyan thik, mui huyong Agartala deme ichong, hintu jari jangolo mui. Te Agartala gomla elo, bahut developer, sangadik developer ikkunu Agartala. Aro ek polla eja puribo, mo burire jekke anin sekkene te ekkena dole guri midi. Develop oye Agartala. Agartala loi related mo baba idu sekkene mara pocche 2011-ot. Sekkettun dhuri mui ebar no sang, karon babare bahut monot ude. Idu ene mucchei mane heart attack oyede sekkene, besi ebar mone no hoi. Te tobuo idu hudummo agon jon eja pore. Te pollabo do eja olo. Te Tibire actor actress, Chakma actor actress sigun ekka actor obatte. He. Te AC dol hotel age. Te AC ecche guri lunge degongotte aro bahut develop oye Agartala, ago sanne ni ai. Bahut ojol ojol building tullon, Chakmayo tullon, Bangaleyo tullon. Bekkune develop oyon. Bana guribko mui agonge, jodo guribko mui. तो मिला है गोविंद को। बहुत ही बदसूरत हूँ। बहुत ही बदसूरत है, लेकिन हैंडसम है। क्या करें, बहुत ही दिनों से काम कर रहा हूँ भैया के साथ। बहुत दिनों के बाद मिला है। Hello. Videographer Mochang, fantastic man. Thank you, thank you. और एक्ट्रेस है इधर। अरे, एक मिनट, अरे, Domino's in Agartala. सब आ गया हमारा hero. Domino's Pizza dicche ikkunu. Toma hero bo aro so laje laje age. Thik age? Agartala hakke lui mui. Hakkene aro Delhi lui mui, Delhi de orot. Te belok bonlok dibe dibe mile, buy one get one free. Jinire sino plus Jina. Jini Jina tara nanganiyo mane hai hui. Amar Chakma actress, thik age? Tarare ecche bhaggo dol lak peyong. Te edare sino Govind Molsoi. ये हमारा वो पटाखा है जो एक्ट्रेस के साथ साथ डिजाइनर भी है और मेकअप आर्टिस्ट भी है। अच्छा, ये दो चीज तो मुझे पता नहीं था। डिजाइनर और मेकअप आर्टिस्ट है। और प्लस वो एक्ट्रेस भी है। चकमा में इतना, मतलब, इतने टैलेंटेड है, वो सबको बताना हाँ, हाँ, हाँ। और खुद भी टैलेंटेड है। नहीं, हम तो Saide Saide Sharma ganno mane hodok iye de Saide Saide Sharma. हाँ, बहुत एक्साइटेड हो रहा हूँ भैया के साथ मुलाकात हुआ है बहुत दिनों के बाद, क्योंकि बहुत दिनों से काम कर रहा था भैया के साथ, लगभग आधा साल, एक साल तो नहीं हुआ। Te Tibire actor te famous, tomare age dhuri huyong, Elena Production je hoba hoba gano se i gocche, tar pore Nini Maya je ase re. Oi, ida sa, Chakma na jane na, na? Bana Mokda jane de. Bana Mokda jane de. Esen hara pani jane de. Bujong, bujong. ये मुझे चकमा सिखा रही है अभी। हाँ। ये अच्छे से सिखा रही है। मुझे नहीं पता है कि किस दिशा में सिखा रहा है, लेकिन हाँ, हाँ। अच्छा सिखाएगी। अच्छा सिखा रहा है, किस दिशा में सिखाएगी वो अभी तक पता नहीं। Te mui hakkene je mui hi jor 12:30 olo, aro 15 minute pore mui nigilem airport. Te Delhi jebe mui aro, te sidu te de mui tomare. Pizza, pizza. Na, thik age na. Oi, Gobin, Gobine deng gorer. Bye bye. Bye bye, bye bye. Te ei artist-unore lak pinei bahut gom lakke, mor somoy elo, hintu bekkune ekka samane eline icchon, jacchuri lak pabi oyei. Te bahut gom lakke, tumi sei pariba, ei actor actress-une ettor oyong. Aro bohut age, next time elegoi, next time jani mui jange oi, sale aro balukko actor, actress agon, singer agon, bekkuno ettor om mui. Te ei video bo jani gom pode ekka share guri do tumi, ar channel ekka support goccho, belok. Thik age, lak pabi obong next video bot. Bye bye.